Dwi allan efo'r gang. Maen nhw jyst yn dilyn fi o gwmpas. Y crew. So dwi di bod mewn cysylltiad hefo Emma a Rachel. Dyn ni di recordio fideo bach. Dyn ni'n mynd i postio. Ond ni'n canu. So oedd hynna'n neis. A mae hynna'n really bwysig iddo fi wneud. Ydy just, bys o digon hawdd iddo fi just wneud dim byd a just mowpio a meddwl pa mor awful dwi'n teimlo trwy'r dydd. Ond mae'n really wneud lles iddo fi sort of roed job i fi'n hun. Rita! Gad lonydd iddo hi! Sbio nhw nhw. Yn pig arni hi. Drwg. Ond yeah. Just bod yn rhywbeth i wneud a rhywbeth i feddwl am a rhywbeth i gweithio allan a rheswm i fod yn lan. Oi, Rita! Paid yn neud hwnna! So yeah, dwi wedi wneud hynna. No, that's not a worm. Willem? Yeah? Be? Would you put in the blue then there's a chicken feed Say what? and the thing. You see the DJ chicken. DJ clock. Does better makes me feel sad for the rest. Especially tea sad. What? Baby, baby, you're the best. Sorry, but seen this a penalty anyway. Dwi'n caru gwylio nhw'n yfed. Weird. They're just really cute. Hello. Helo! Mae'n ddiwrnod arall. Diwrnod braf arall. Really diolch. Diolch, Mr Hael. Ti'n lyflu. Dwi'n teimlo'n well heddiw o ran y gorbryder. Mae anadlu fi gyd yn nes i gysgu yn well, ond dwi dal di blino. Ond mae hynna yn digwydd anyway, pan dwi wedi cael sort of diwrnod o gorbryder. Mae'n eitha exhausting. A be mae rhaid iddo fi wneud, a dwi'n anghofio pob tro, because pan y ti yna fo, ti'n anghofio y skills, really. I beidio brwydro y gorbryder. O'n i'n trio'n really galed i get away. Wna i drio hwn. Yn lle just weithio, just gadael iddo fo. Mynd dros y tŷ. Do its thing. Ond dyna ni. Falle na i gofio tro nesa. Falle ni'n wylio hwn i atgoffa fi i beidio wneud be nes i ddwy. Although, oedd gen i fi'r... mae gen i'r brwydyr ma yn ymhen ar hyn o bryd am postio fideos ohonon ni'n canu neu yn gwneud pethau silly neu yn cael hwyl. Achos dwi'n... Ar un llaw dwi'n gwybod bod rhaid iddyn ni wneud. Dwi'n gwybod bod o'n rhywbeth dyn ni gyd yn teimlo dyn ni angen wneud mwyn helpu pawb trwy'r cyfnod weird yma. A mae'n lovely, don't get me wrong. Ond mae yna rhan bach ohono fi hefyd yn teimlo'n really kind of awkward a gwael a dwi'n gwybod, dwi jyst yn teimlo bod mae rhan ohono fi'n teimlo bod o'n wrong pan mae yna lot o bobl yn ofnadwy o drist, mae pobl wedi colli pobl, mae pobl yn unig a mewn ffordd i fi, weithiau dwi'n teimlo bod gennau rhyw fath o head start ar y sefyllfa yma gan bo fi gyda gorbryder, dwi'n cael hun yn y tŷ beth bynnag. So fel o'n i'n deud ddoe, mae hwn yn eitha cyfarwydd iddo fi.
Ond allai ddychmygu I rywun sydd ddim wedi teimlo anxiety o'r blaen, bod hwn yn terrifying a dych chi'n stuck yn y tŷ, ti'n methu mynd allan I cael unrhyw ffordd o distraction a just dim pen draw iddo fo, nag oes, dyn ni ddim yn gwybod pryd mae hyn yn mynd I kind of gwella, dyn ni'n mynd I fod yn rhydd mewn ffordd. So dwi'n really teimlo just so yeah, mae'r brwydr yma rhwng be dwi'n postio neu be bynnag ar Instagram a Facebook or whatever, dwi'n ffeindio fo'n really tough achos ar un llaw dyn ni gyd yn licio neud o a dyn ni gyd yn teimlo dyn ni eisiau neud o. Achos mae'n pasio'r amser for one, ond dwi hefyd ddim eisiau I unrhyw un sydd ddim yn y mood I wneud cacen, neu garddio, neu peintio cegin, neu dwi'n gwybod, dysgu Eidaleg or whatever. Os dych chi ddim yn y mood, dwi ddim eisiau I bobl gweld pethau teimlo'n wael bod nhw ddim wedi wneud y pethau yna I gyd. Achos dwi'n un o'r pobl yna yn eitha aml, dwi'n ffeindio fo'n anodd ar hyn o bryd edrych ar pethau, cos dwi'n gwybod, dwi jyst yn teimlo bod fi ddim yn cyflawni gymaint am y pobl eraill yn cyflawni. A mae hynna'n bwysig I gofio hefyd. Dio ddim yn cystadleuaeth pwy sy'n brilliant am fod yn isolated, ydi o? Really. Just weithiau, peidwch yn neud unrhyw beth. A thing arall dwi'n gorfod cofio wneud ydy siarad efo fi'n hun fel bys ni'n siarad gyda ffrind, achos os bys y ffrind yn ffonio fi ac yn deud, ti'n meddwl Ben, dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth useful heddiw, dwi wedi aros yn pyjamas, dwi wedi gwylio Netflix trwy'r dydd, mae gennau wy yn mynd lawr top fi, batri fi'n mynd. Swn I ddim yn deud, ti'n awful, ych a fi, ti'n gross, pathetic. Swn i'n deud, sim ots, dim rhaid ti'n neud unrhyw beth. Just gyda beth ti'n neud, aros yn pyjamas ti, fine. So, siaradwch efo chi'ch hun yn garedig fel bysach chi gyda ffrind. De, os ydych chi'n siarad efo ffrind chi neis, ac os ydych chi ddim, what? What the hell? Beth arall dwi'n mynd I wneud ydy sgwennu llythyrau falle I bobl. Dyn ni wedi cael cwbl o bethau trwy'r post, a di hynna beth yn digwydd fel arfer, dyn ni jyst yn cael post boring, biliau. Ond rwan dyn ni'n cael pethau really lovely. Nath yng nghyfnither anwyl Miriam masgiau oedd wedi cael ei wneud yn brilliant gan Mari Beard un diwrnod. Gath Iwan llythyr lyflu gan ffrind yn Caerdydd. Just llythyr wedi sgwennu gyda beiro. Cofio hwnna? Lovely. So dwi'n mynd I ddechrau wneud hwnna dwi'n meddwl. A falle postio treats bach I pobl weithiau. Dwi wedi postio un peth I rywun. A nath o'n wneud I fi deimlo yn neis. So mae braidd yn selfish hefyd. Ond, you know, give, take, it's all lovely. Ynddi? A be arall? Music. Dwi yn y bore neu gwylio chydig bach o newyddion. Fine. Wedyn, it's just radio all the way. A radio heb really newyddion arno fo. Dwi bron iawn, dwi'n gwybod falle bod o'n stupid, ond dwi'n gallu blancio hyn I gyd allan chydig bach. Waw, dwi wedi canu. Canu yn y gegin. Fun. Dwi wedi clywed caneuon dwi ddim wedi clywed ers spel. Dyna un peth o'n I ddim yn neud digon, oedd gwrando ar cerddoriaeth. I know, right? Weird. Ond anyway, mae gen I amser rwan, a mae'n lyflu sydd ni'n gwrando ar music trwy'r pnawn. Wedyn, falle newyddion am 6 o'r gloch, a wedyn, that's it. Dim mwy cyn mynd I gwely. Dim angen. A fel dyn ni'n deud drwy'r amser, lists, small achievable goals. Dwi'n mynd sgwennu lists mawr o bethau iddo fi cwblhau, cos na. Just digon. Just digon I fi fethu. Know what I mean? So, cyn I fi fynd a gadael chi fod a cael ngheg, stopio borio chi, be dwi'n mynd I wneud I gadw'n hun yn iach, yn y pen, dros y cyfnod yma? Wel,
dwi wedi deud yn barod, mae pawb yn deud, o, ymarfer corff. #1 thing fi. Fel ydych chi'n gallu gweld. Be arall dwi'n mynd i wneud? O, dwi'n mynd i sgwennu, wel, dwi'n trio sgwennu rhyw fath o journal ar un o bryd, just sgwennu lawr beth sy'n digwydd yn ystod y dydd. Pethau neis, pethau sydd ddim yn neis, mae jyst yn ffordd i gael popeth allan o'r pen ac i lawr ar bapur. Weithiau mae hynna jyst yn ddigon o release o unrhyw fath o emotion, really. A bydd o'n rili ddiddorol, ti'n modd, i edrych yn ôl arno fo, a fyddwn ni'n gallu deud, flippin' heck, nathon ni wneud hynna. Falle wneud o helpu. Peth arall dwi'n mynd i wneud ydy dechrau sgwennu lawr y pethau dwi'n ddiolchgar amdanyn nhw. Dwi'n gwybod bod ni'n ofnadwy o lwcus bod gennym ni gymaint o le yn y lle yma, lle dyn ni'n byw. Dyn ni'n byw mewn ardal mor amazing, a mae gennym ni cae. So, I cannot grumble o gwbl. Dwi'n deall hynna. Diolch yn fawr. Peth arall dwi'n really ddiolchgar amdano fo ydy bod Iwan wedi cael yr aren. Diolch i Steph, eto. Achos tas fo ddim wedi cael hynna, bysa y sefyllfa yma yn fwy scary fyth. So, diolch am hynna. So, falle jyst meddwl am cwbl o bethau dych chi'n ddiolchgar amdano fo. A sgwennu fo lawr, mae'n neis i edrych a cofio weithiau, yn dydi. So, cadwch yn iach, cadwch yn saff ac yn cozy, a byddwch yn garedig i chi'ch hunain a pawb o'ch cwmpas.